Pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. No Autonomous State. No re. No Autonomous State. No re. No Autonomous State. No re. Tribal unity long live. Long live, long live. No Autonomous State. No re. No Autonomous State. No re. No Autonomous State. No re. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Rong Aso long live. Long live, long live. No Autonomous State. No re. No Autonomous State. No re. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Long live, long live. Hemprek longle tik. Netum sarse. Hemprek longle tik. Netum sarse. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar pa. Phejo atum ta chok karkli chophejo longledetpo. Christian atum seta de, hala keche atum ajutang si itum endun nangkokpo. Lason thaksi khei aso atum ajutang ajubat alam aki kevirji aphan non prapjin pen central government BJP atum keklemji aphansi non chingkrak daklo. Lasi non monenglo 2024, 2024 aningkan jongsi ilitum MP ilitum asar aphan itum chopahaidun thekthe pulo tangte ilitum Karbi atum mate inglong aso atum ke sungpik hangjangpo. Sungpik hangjangpo. Athema labangso aron le kepapass lote penap ke nanghem thekup ta kebe keche atum hem nangchekimpo. Non ta nangchekimbomlo. Setame labangso aron jongsi kepechunlo pulo tangte la-an sose si chehangbompo. Lasi ilitum poisa aphan itum pethedunde ra, ilitum ahokpet asongja aphan itum sar atum, sar akehai sar J I Kathar aphan ilitum MP election ahut ingvaidun peme ra, ning cherot kut pen ilitum khei longri longpat kepejokji aphan ilitum jakong pidun nang. Chok. Eri padin kedon Manipur ta bang Sixth Schedule kachehang ajoine si apran kedam nangko-an lo ne. Lason thakthak si ke-ongdung akhei atum ke Sixth Schedule lapen inglong aso ajakong kethetang, ST SC ajakong kethetang pusi bang kehang loklok lo, ilitum abang nangne go back pudun rong. Halason a-leader aphan ilitum pangthek nangji lake. Anuttin abangphutin ta nangli ning chibi nangji don marli atum. Lahenlo, ilitum kipudamji akenangsot abang ke lahenlo. Ilitum aphan longle phelang na-an ta ilitum aphan patta nangpipe. Neli lahenlo abatai tin along tin a-meeting ta kipuver. Nanglitum Hemprek kehang pu nangpachobai. Angthek nanglitum chinine, angthek konatlo. Ilitum aphan longle apatta neli nangpipe te konat si Hemprek kehang lang. Di. Halai kehang dam sele man pini longle ke nangli longle binong nangli phusa nangli phisar ta longle le nangliphan patta nangpipe pote lake manghumeme alam don marli atum. Lasi laso patta nangkepipe alam don ke manghumeme adim ke lahenlo. Non ke Digital India pulo abang ke net dono eno eno ke ladak net longle pin phone ta abang ke Digital India putanglo. Lasi pini Digital India putangte bang satellite ta survey lap longle phelang ta. Non ta plain district tanglaplo. Nangli mobile pen ta longle chiyong me, mobile pen ta longle chenam me, la-an adin si nangkelepo. Nangli bang ha Delhi do tame, areng kelok do tame, Karbi Anglong nangli longle dote mobile pen ta chelang long, la-an si hubidha kelepo. Non mobile pen le nangli poisa ta chiputhai me san son dak tha. Lason si kivilo pulo tangte, non Karbi Anglong ta laso survey nangkelutpo pulo Mondol office pen neliphan penang atum nangthan kecherok tok pen neli karjulong do. Long lo. Bang lang nangvanpilo, tray pen, sisai gilas pen, lu-ut je. Alang abang. Amatsi bolang chiho-o pu, chiho-o sar, netum ke langtuk alang si jun pu. Nana ring ave pu. Ring long un-e pu. Oh pu. Ai koli, thithelo bang ne thithele itum ta jun nang pu le ha. Amat ke junlo. Amat alang nangmenthu hak. Oi, alang nangmenthu hak bo pu. Menthu hak ti sar, hopta lo ke yo kabi cheng pu. Mane itum alangtum along chonghu prokso nok thilot pu. Ne. Ningkan 73 council arta par-etlo. Di. Non ana chonghu prokso nok kethi alang si jun lang. Kijane dak along ta langtuk alang jun atum dokok lang ke ho. Do ma ave? Do ke di la ke de pacho bai beti. Di. Ada development pu nanglele pu non he. Halahai atum he. Lasi manghudun nangnelo non tiba abang ke itum asar J I Kathar aphan MP pahai nang. Hadak Delhi rongsopi itum apharman lam pamningjedun senang. Chok ma? Chok ma? Chorolo, kardom. Nang dam raprap nang, kengkam chejor raprap nang, lasi ilitum ipran PS lapen Vophong PS akorte ingjir atum APHLC along nangchepa-okdunji atum do-an aphan ta nelitum Deopani CC a committee hoi pen alanglitum aphan ta choro parlo, alanglitum non kevangji Sixth Schedule alam pen apotsi monit atum aphan kachongthuiji si ke-endam lapu kali. Sixth Schedule alam ke-en nangkok ke ilitum adet Karbi Anglong lapen lason thakthaksi Dima Hasao, Khasi Hills, Garo Hills, Mizo Hills anta la Sixth Schedule aron pensi det kimlo. Lahelo. Constitution ke, constitution pulo det kekim aron. Kopi apotsi constitution ke nangkok ma? Constitution nangkok athema British atum ilitum aphan nangkahahon un ahut ke British atum kaselam aron pensi ilitum aphan det ta nangkimpilo, India adet. Amat kecheplang epilo ma, 1823 aningkan. Burma atum, Burmese atum, non ke Myanmar pusi pulo. Myanmar atum ron vanglo, lapen Assam arecho aphan peremdetlo. Lapen itum adet anta, la thoi ajo anke, Karbi Anglong thoi ajo anke nangcherailo. Lapen Assam arecho ahol katasi Fort William pu adim, la British atum a Governor General ta kedo athai, haladaksi chepachongdamlo. Chepachongdamsi pulo, choningri damlo nangdunra Burma a police atum aphan, army atum aphan phlung nangji. Lapen British atum vangsi Burma police atum aphan, army atum aphan peremdetlo, ron chedamsi. Lapen alanglitum aphan phlungjuilo. Phlungdet pen, phlungdet pen anke non le ilitum lamdon kachetok ason. Halaso ta lamdon chetoklo. Lamdon kachetok komat angbonglo ma? British atum, Ahom recho, lapen Myanmar atum.